Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Di video kali ini saya akan mengajak semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini, jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Di video kali ini saya akan mengajak semeton dewata semua untuk menyimak dan juga mendengar review video yang saya buat, yaitu khususnya bagi penggemar drama gong, khususnya legenda dua lawak kita, yaitu Dolar dan juga Petruk. Ini adalah part 2 yang saya buat, di mana Dolar dan Petruk diceritakan sebagai mahasiswa yang tengah kuliah di kampus begitu. Bagaimana kelucuan mereka? Ini dia videonya. Magradugan nabuh. Eleg-eleg ati ké. Ajak nguruk, tengah sing dudun. Jani kar ngenah ka TV, saling beliwat negak. Tuh hasilnya tuh. Jak liu raga harus bersatu. Sing lek ada magradugan apa? Dungan bangkang ibu ni paling gitu. Wah, mang aku, saya tamatan ASDI. ASDI magradugan. Oh, raga tenang. Sing ngramang bangkén dongkang. Dah gitu. Yang penting tenang Lydia. Baris ini. Nah, amunto neng kenapa? Tinggal baris. Ida Ratu. Pemangkuné sampun rawuh. Iraga seniman yang mempunyai. Nah, dong, dung, dong, dung, iya, gitu, kalau bakat, Pak. Dung, dong, dung, dong. Sami. Ujina cangkir sekan gongé, akeplitan makena mencang. Wak sing pulas-pulas dari lima. Iya, ngaji-ngaji top duwé. Batuk-batuk. Baris nih. Kita cangkir ngagen cangkir baris. Ya kegilakan mah. Marang mondok kelihatan apa? Kidung muni. Antusias cai cocok. Hah? Apa bango? Tabuh kéné ngidang raga. Ngidang harus ngidang. Memang seorang mahasiswa yang canggih. Nyén ngelah masih cai ngelah masih. Yang penting kéné lah. Oke, oke. Jani, pelajaran apa di kampus jani? Sedang nyusun aja nih. Cang mundur deh, kelebihan guru, anak-anak harus nyusun sekarang. Ya, nyusun dah, gitu. Lain ya, sing nyusun. Apa susun gitu kena? Apa artinya itu? Anu, skripsi ini tuh. Nyusun gitu, boleh cang ngomong sing kena ban. Tuh. Hah? Nyén, jadi ci kan ke kampus. Yang tamat ci. Apa man? Sarjana. Sarjana makacakan gaé sing man berkeliaran sarjana. Ikutilah, nah, jiwa saya. Nih. Cang bo yang ngenahang kita masih magenep pada kita kena. Tuh, kok. Tak mungkin maraga kerbang ngisi tongos itu kayak itu kalau cang. Mana kursi perebutan. Nah, cang cara kabur barus cuma. Dia pikir orang tua. Meragang, meragang. Yang penting hidup sekali doang. Cang, tuh kan hitung cang. Nih, nih, nih. Cang sing ngomong, anu, apa? Taksi apa? Pil taksi apa? Sing ada taksi mai. Ngangkut tamu ada. Wah, ini sing ngerti yang ngomong nih. Pil taksi. Ane bang, ane bang, sing ada taksi. Wah, tolong itu. Sing, nih, ben ada nih canggihan. Ayo, ayo. Ngilang, Bo. Bangun ya. Sing teko, aduh, aduh, bapak ci sing teko mai. Nih. Bapak ci sing ada mai. Dia mesti cara orang masuk. Ha. Ujang dan lemai masuk nih, les kok kita. Apa? Les kok. Gak, gak, nyok, nyok, nyok. Wah, sudah ki yang nih. Barang baru nih. Sing aneh amat sih sing ada. Ada kuno dong amat kok kita kan. Ngilang, Bo. Biasanya yang suntik itu sakit, itu suntik kita biasa. Ini suntik kita. Nih, nih, nih. Uyuk nih, Bang. Jongkok. Limo aja, limo. Cek, ini cek teori, Bang. Nih, Bang. Aduh. Pak, ya Pak, cekil menjangan. Enggak gitu cara nyuntik. Mending kena. Ini suntik. Weh, ben pidan kan nyusuk nih mulah ini. Bungut jangan suntik. Paling alam, biang, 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 biang. Kewa jangan aja cai. Nih, nih, bawa teori. Seret, nah, tet, oh. Nih, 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 gini. Begitu aja nih. Tekan. Seret, tet. Cabut. Pidan tuh, anu, munyang-munyang anak pidan. Mati aku. Yes. Yes. Rasa sun mau suntik kita munyi nih. Mati aku. Yes. Ngalih seneng gak dua kan? Jadi perlu sing ngalih hidup repot-repot, hidup senang. Mati aku. Yes. Konden menjelang. Apa mati aku? Yes. Aku mati. Yes. Sehingga aku mati, mati aku. Yes. Rasa mau suntik gitu ngomong. Nah. Ya, ada jak satak mau suntik rame gue mati aku. Yes. Ayo, nih. Hah? Mal nih. Apa peci? Hah? Apa peci? Wis ngapa? Mitra barang ini jangan, Ben. Bon malu. Sing bangga. Hah? Jadi kene, bapak nu lah sertifikat. Eh, ngut lah. Nu cicing gudeg duwe kada masak. Jangan nyakitin ramo nih. Jadi begini. Bapak jangan bangsat. Hah? Boleh yo ngecang. Sing nih yo ngecang, sing ada cang. Cocok, cocok, cang setuju dengan to. Jadi apa pengalaman orang tua? Bin, bin ada barang baru, oyong dina. Mumpung masih bapak sing main, no. Dia ke kampus, guru aja, cang. Dia masuk, potong. Ngencangin. Iya, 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 kalau bagus, kan semasa nih gurunya gelem nggak kayak apa. Kira-kira sing kuat nakal ya, kayak gitu. Hidup di kota, gitu. Otak mahasiswa. Harus main-main otaknya. Gila, gua di ini. Aduh, Ning, Ning Dolar, aduh, panak tiang mendekat. Aduh, gantengnya panak tiang itu. Ih, aduh. Aduh, wih, Ning. Susah nih. Susah. Kayak anu, di pelajaran, di berat, pelajaran. Berat pelajarannya. Berat. Nah, ben berat sih. Matemati. Matemati apa? Matematika. Matematika. Itu bang, begenep-genep bang guru nih. Tahu apa cening no? Konten pesuang guru no bocah wajah. Aduh. Enggak. Oh, toleh panake dengengan jadi matane. Beng-bengan kuping. Ini dua, apa dua. Jelema lengah nih. Oh, bapak, bapak apa dah? Bapak tuh sing kena. Dingeh nyi munyin panake. Kengken. Reramane ning ngrupaka sing kena bener ngingetin. Nah, saya nepukin nenek bapak yang ngerubahke, Man? Mau megebles yang pesu. Ajan sing dadi kéto, Ning. Iya, Bapak. Aduh, demen mémé, Ning. Ning sing pocong mémé nyekolah. Mula sing, Ning, sing, Ning. Aduh, pasti kan Ning duweg di sekolah. Wéh, nomor satu. Nomor satu. Oh. Sa, dua, telu, empat, lima. Oh. Sedori cang ngoyong. Sedori ngoyong. Oh. Orang nomor satu, cang. Orang nomor satu kéngkén, Ning. Bapak, bapak kan sing sekolah, tidak? Gumi owok, tidak? Oh. Mana, Bapak? Do, do, tenda bapan cening. Ah, udah, ini seneng mau, ngomong. Akhirnya, foto urugan sing nawang pedang. Sepatu cek. Eh, cek, kéngkén, Ning. Apa? Cek. Apa ada sepatu ini? Baju cek. Apa? Baju anu, baju bagi. Hah? Baju bagi. Baju bagi. Nah, kéngkén cek sing karuan to, ne mau munyi ne. Ngajak aku melang, pakai apa munyi, orang masih bagus sing nawang. Sing tawang tolih sangkal cai masepatu kéné. Ijo man pis. Sangkal ci bisa masekolah, bisa ngorang matematik, ijo ci man pis. Cuman apa, Pak? Sangkal adéng-adéng malu. Wah, nédékang, Bapak. Bapak sing ja nédékang. Lah, kita di muka umum orang ijo ci man. Bapak nak ba ningeh. Kéngkén laksanan ciné di sekolah. Oh, dah. Ngaku cai kuliah ke kampus. Sing taén cicang ning wang. Bapak nguku di marga-margané. Né lakoné ya. Informasi, Bapak, Bapak, apa namanya? Informasi pihak ketiga ada ngukuna ya. Né cang paling rajin. Sedang nyusun, nyusun orang apa tadi? Nyusun apa? Nyusun batako. Yan jelema kuna né. Nyusun skripsi, Bapak. Awak sing nawang pedang. Tapi ini kan ada teori, Ben. Kan praktik nih. Teori apa tuh, Dok? Ini gini praktik nih, masalah kimia nih. Oh, kimia. Bapak mesti ngerti masalah kimia. Oh, iya. Bapak, Bapak nawang nih, Bang. Aduh. Aduh, Ning, Ning, satang-satang belajar, Ning. Bapak sing ada ngorén ci masuk pang bisa ngebom sing mana. Cang matakon Bapak nawang ngebom. Yén tawang kan malu, Bapak ngebomin orang ci. Oh, dah, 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 dah. Kan bisa. Mula. Mama. Nih, ya, Bapak. Nah. Kemajuan bantu cara di mahasiswa, Bapak. Apa tuh? Oh, tuh, toleh, toleh. Bapak, oh, tuh. Pemikiran Bapak ortodok. Oh, toleh, rokok itu kok bisa panaknya jadi tahu. Bapak mati. Nih, ilmu anu nih. Ilmu apa tuh nih? Apa tuh? Ilmu apa ada nih, Lar? Sabin, no. Ilmu perputaran. Kimia. Oh, kimia. Ini sing pocong, sing pocong. Apa nawang? Apa ngranang iya pasti sing pek-pek. Apa mawinan? Nah, terus dia menék dari hujan. Oh, sing tuak panaknya tuh. Di gunung, ada apa? Di gunung serapa tuh. Orang tua aja ya. Kén punyan kayu nih. Oh, serapa kén punyan kayu nih. Kén pesu dadi ya. Kén pesu dadi ya. Dadi ya, wah monto. Oh. Maputar kan? Maputar kan ya? Oh, apa minum ke masyarakatnya, wah, kono encah. Encah itu? Encah itu dadi ya. Bo dadi ya? Sekali minum, Ben. Kalau kejang minum encah, minum ya, minum encah, minum ya. Ini apa nih? Oh, gitu pelajaran di sekolah. Pantes apa sing mulih-mulih panake. Kéné kéweh nih pelajaran itu. Tuh. Ih, praktek di kampus pang tawang, Bapak. Nah, Bapak nolih jani. Aduh, kéné berat nih, Roning nih. Ih, bisa udah naik gitu. Oh. Ih, bisa makedos. Aduh. Ini bisa. Aduh. Sing apa ngon, apa ngon, apa ngon. Ini malu ya. Sedot, tinggalin, sedot, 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 tinggalin. Apa tuh? Apa kayak gini? Pasing mau kutang-kutang. Sedot, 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 sedot. Sedot, sedot. Apa dah? Aduh. Nih, ini lagi. Lengah cici mahasiswa bedak kok, Ci, ya. Hah? Apa tuh? Bapak lengah apa? Kencang orang lengah. Kéné jalan terus. Aduh. Wih. Suara dia tahu kan? Perputaran. Oh, perputaran ada. Dalam membersihkan darah-darah. Oh. Wow, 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 wow. Aduh. Oke, panas, kok berat pelajaran ini. Aduh. Aduh, yén kéné pelajaran ciné lan, Ro. Hah? Bisa minyak apa mati nih? Adi mati. Bok ini pelajaran panaké, Boro. Dagu guna, Lar. Orang tua ci kuno. Wih, wih, sakti betul. Gedé kéto mesti gendingané. Nyedot kéto mesti. Bener, dapat ipoh. Oh. Apa tuh? Kisiang, kisiang, kisiang. Oh, kéto carané, Po. Bapa pang ngerti. Né ba kimia né, tawang né. Oh, kimia. Oh, mati aku, yes. Udah, udah mati nih. Di kampus apa deh gendingané, Pak? Mati aku, yes, ya. Udah belajar. Oh, kok kéto? Takut, Mimi. Né makada bayu seger né. Eh, Truk, Truk. Bang, bang nanangi Dédék né. Bang nanangi Dédék. Dulu, bayu né. Oh. Bapa biar panjang umur. Oh, mau beli, mau beli. Isep sekali. Oh. Sekali isep 5 tahun, umur bapa bertambah. Yén gedé bayuné, Nyai, selidangan manus. Wih, koné nang ada apa, bo nangtang, bo. Nana, Truk. Papan jangan buang. Sing buang ada, iya, iya. Coba, coba apa? Ini siap sedot nih. Eh, melang, melang, Truk. Ngelep, ngelep. Bang, Truk. Eh, melang, Truk, kan sing bisa. Lang, Truk. Isi bapané, Lang. Saya sing bakat mengisi mata kaca mau mati. Eh! Ih, panak durhaka adané nawang. Apa ada? Masih terbangkau di sini. Bapak. Bu. Stop, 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 stop. Oh, beli. Liu nang, lantung. Eh, lantas mati. Nah, sing dasar sekolah bagi gini aja pelajaran di mahasiswa bagi. Udah apa nih, Mas? Pis nih, lokan pis nih. Pis. Eh, eh, tolong. Ah, kan lén, lén carané. Pules lan, pules. Mau yang pules. Jek pat, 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 not lemoné, né. Bisa suryané soléh. Soléh kéngkén. Bisa liu ada suryané. Oh, né, koné nyusup né, kéngkén. Aduh, aduh. Kéngkén. Iya, aban cang né. Eh, kudiang ci aban ci né. Nah, mula kéto menyusup né. Oh, gedé bayuné tadi. Jani, jani kéné. Jani né. Untuk lekar nyusun skripsi né, pipisé kan bin, anu, bin, kira-kira bin 4 juta tuh. Nah, jak pang mau pipisé onyang tawang ki pelajaran ini. Bin, ada pipis. Bin. Lah, belum kucit. Sebelum lebih pipis cuma apa? Mé, apa, ama rampok kan? Ama rampok. Sama kucit. Lén sampi buat lang cai. Itu ada telat-telat. Lén tanah, kudang tanah badap ci. Kemudian apa ngaican? Ada selain tiban mekelone cai kanti kuliah. Karena paman sarjana, sarjana apa kanti penyeket tibanan kanti ci kéné. Pak, sarjana ada kan, Bu, dadi murid malu, Bu, dadi guru, Bu, dadi murid, dadi guru terus, terus kulak-kulik, kulak-kulik. Lengah. Ngumatiang bapa ané bo mati. Yén kekéné unuké. Amun bapa sing ngemang. Dah, dah, nih. Dah, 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 nih. Yén mati, cai mau mati. Makaji uli dini. Wih, gedé, gedé. Cang sing perlu lah panak cara cai kekéné. Doang bapa mekat. Cang ini oyong. Nyén mekat. Bapa kemang, bapa undang, undang. Bangka, bangka dién cacang man ngletokang di watoné ci jeg sing nepukin apa merda hidupan cai. Dah, dah, nih, dah, nih. Dah, guguno, masalah. Yén di sekolah kan sing ada. Sing ada hukum karma pala. Sekolah sing ada. Oh, jodoh. Dah, guguno, bapa nih. Nah, kan bisa ngapa? Bapa nih nang. Hidup sekali puaskan. Nah. Cocok, cocok, jak ajain panak cai ke kéto nah. Cang matakon kén ci. Lanang mamunyi. Bibit ngabin sepeda motor sugune jaban cai. Ija apa to ning? Bo gadiang. Ah, aduh. Gadiang. Not nak konden lunas tu dua jilid cang bebek hancur lah. Mati cang jadian ke kéné laran. Mati mana, Pak? Eh, Bapak tenang, Pak. Masa masalah BPKB kan mati. Mungkin kita bisa bicarakan lagi, Pak. Anu nih, sertifikat tanah itu tak gimana? Apa sertifikat tanah? Benar. Bo mengade. Nu akta perkawinan en kanggo. Akta perkawinan. Engko kena dodo guguno nih. Dodo getak, dodo getak. Ben alih pipis. Terus serah cai lar. Ini meningkatkan aktivitas mahasiswa minta pada orang tua. Kudu itu, mari kita nganggur. Mémé cai nanti, nanti mak pis. Lah, goblok. Kudu itu yang pis ya. Nak buat awak cang negak asa pulas membit-bit sabuk. Dan ini malu itu yang pis. Mak mau pis apa? Ah? Imulok itu. Apa jadi adep tiang? Kéné nah. Sing entut. Hah? Ajat lan pisine diolas den tapu tanah bapané ben mulih. Wéh! Cang suud bepanak kén cai. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Mantap, Pak. Nah. Sing tadi gitu. Bapa pocol ngardi cai ke kéné. Patuh uruk-urukan ciné né. Ulian cai panak bapané makada ke kéné tawang. Yén ba ada sarjana di tangan, kéngkén gembira orang tua. Ben pidan sarjana ciné kateka. Benengel, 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 benengel. Benengel sarjana. Cang sing ngaé apa jan? Ugasné udah sulung yo. Hah? Apa nih dah sulung? Sarjanané. Oh. Apa iman? Oh. Yén kéto sarjana ané-ané cai cara nyodoh kenehang ci. Bo néngél kari maulung. Kan cang bo mapraktek. Jadi kudu Mang Mangku nih. Eh, Bapak biar mengerti nah. Cang lakar nguruhang Dolar. Oh, orén, orén. Otaknya beku kan. Cang memang teori caranya praktek. Oh. Di nyanan dités, lakar ujian, ngonléng, pang kena pada nyawab, cang membantu panak bapané. Oh, bapak malah orén, orén, terima kasih dengan saya. Cang sing ngugu, cek cotetné, dia mulai-mulai cai. Cang percuma ngadi cai ke kéné. Adi kétoang panaké. Pocol cang adi cai. Aduh, nih. Berangkat. Da guguna nih. Da guguna munyin bapané. Berarti nanang cang moksa. Moksa. Bangkéné ilang. Bangkéné ilang. Mémé kan kan? Doni. Ya. Apin ja kéto bapané mémé sing gedeg kok. Biasa bapané. Ya, walau pernah-pernah nyén sekolah. Ini baru ngerti tuh. Oh, gini lah. Mama biar tahu dong. Ya, itu nak ngorin Dolar tuh. Mama maklum lagi. Otoné kapa-kapa panaké tuh, Bang. Hah? Otoné. Hah? Terus ini motoran céléng, motoran malu. Oh. Céléng, cang motoran. Itu barang dengan céléng. Kleklek di tumpak kandangé ci motonan. Mana barang ja lekad ngajak kucité no. Ini kéné kan. Oh. Mémé, aku idang. Mémé orang ngerti. Oh, sajan, Truk. Mémé kéngkén ja pedé, no. Sarjana lah. Dia bukan bagaimana untuk mengecewakan orang tua sing. Bang pipis ini, Dolar. Ben petek ning cek asap cara layangan, Mi. Bang cara layangan. Jek bangin tali tolih kan panak. Tahu mémé kuluk-kuluk kok. Sing, sing ada. Pengabdian anak demi orang tua gugu aja cang, Mi. Cang sing Tumpuan botla, kucit botla. Mengapa ini? Nu cicing kudik kan cuma besik. Nyén nanya beli. Tuh, udah ada apa begitu, Mi? Tak suka bang itu. Adi gitu. Tuh, izin pis lah. Padahal bang. Nah, kawan nak. Tuh, bekal montok nén macan. Sing ada, Mi. Bé, nak ke? Nah, nah. Nén apa beli yang mémé mako? Tuh, beli mako. Man. Ini sama. Halo, kan memunyi. Oh, itu nggak dompet ini? Man, lengan jamu pes-pes ji. Nih. Ci milu nak ke? Ini ya udah banget sing panak cai, sing panak mémé. Kan sing mémé lah panak ci, Mang. Tuh, barang. Ya, sing nomor sing mapis, Mi. Belang ada nak udah panak mémé. Tenang, Mi, ya, jangan soal-soal anak-anak mémé tuh jangan urukan tuh. Oh, udah bangun nakal nak. Eh, lah. Penyebos mulih bena. Sing asal kan bawa keluar uli kampus mulih. Mulih kan, Rona? Nah, jangan anu. Nah, ya, ini, ini. Adi sing mulih. Ke anu, ke komplek. Ini kita-kita dorang kan orang tua nih, tawang. Mengerti lah, mereka. Papan sini udah. Weh, keras, loh. Jadi keras gini. Nak bapak dah pejuang malu-malu nih. Hah? Berarti pejuang dari veteran ya. Bentar, Mesir kan Belanda udah Mesir. Benar. Indonesia nggak mau tumbak langgang. Oh. Panjang berangkat terus. Tahu aja, Mas, lo? Sing. Pekak orang. Itu orang malu-malu, pokoknya kita sukseskan. Jepok asang itu Pak Jepok. Ben mako sing to, bapan ci keruang, bapan ci kenyat bangko. Bagaimanapun kakunya kamu orang punya orang tua, mari kita rayu biar dapat kayanya. Bapak cange, bapak cange dasi ngantung iban. Jangan digantung. Pokoknya cang mau di kene di kamar mandi, glayut, glayut gitu. Kene bapan cang nih. Mana siapa cang celana nih kan menggantung gitu. Bapan ini sing ada di Sing ada di jauh. Ngesiang siapin cai dari. Oh, gitu tuh. Banyak ci suud merubah ada. Oh, si kape. Ya, kok begini kan sing merubah. Sudah dimasuki setan hari ini. Jadi gini. Ded ini aku nang kene ngisep kene. Maju lagu. Di sepi ini aku. Oh, pasti ada anak nawang. Cek terus jemak kayak ini nih. Di belakang, di kampus kan ada WC tuh. Di belakang itu lah aku. Belakang WC lagu. Oh, ya. Jangan teko timpal, timpalnya pengaruhin tuh. Hah? Apa nih, apa nih? Ajak ke pimpin kali kayak. Itulah tadi video yang saya buat. Jangan lupa like jika Anda suka dengan video ini, dan jangan lupa subscribe jika semeton dewata semua ingin mengikuti channel ini, dan jangan lupa komen jika semeton memiliki saran dan masukan agar channel ini lebih berkembang. Saya Krisna Widyarma. Om Santi, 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 Om.